Мажит, кеттара хаттар хургда, Мухьаррам беттах лаьца да-кх ер хаттар. Мухьаррам бутт яхар фу бутт ба из? Жайнашка мишта бувц из? Цхьаккха йистхила вайна. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Мухьаррам бутт яхар бусалба наьха календарегӀа керда шу хьахулача хана эггара хьалха бужаш бола бутт ба из. ТӀаккха Мухьаррам бутт цул совгӀа Дала беза баьча, хьурмате баьча биъ беттах бутт ба. Раджаб е, Зулкъаъда е, Зулхьиджа е, Мухьаррам яхаш биъ бутт ба-кх, Дала беза а баь, цу бетта чухь хьаяь йолаш йола Ӏамал кхыча бетташка еча Ӏамалал езагӀа йолаш, цу бетташка даь долаш дола къа Ӏазапагахьа кхыча бетташка даьча къила Дала сов а доаккхаш, Дала хьурмат даь, Дала сий даь биъ беттах бутт ба из. ТӀаккха цу Мухьаррам бетта чухь марха кхабар а, цу Мухьаррам бетта чухь Ӏамалгахьа соввалар а деза да. Пайхамаро аьннад, عليه أفضل الصلاة والسلام: «أفضل الصيام بعد رمضان شهر الله المحرم», аьннад цо. Мархий бутт дӀабаьнначул тӀехьагӀа марха кхабара эггара безагӀа болаш бола бутт Мухьаррам яхаш бола Даьла бутт ба шоана, аьннад цо. Даьла бутт аьнна, Даьлага биллаб цо из бутт, из беза хилар хайташ. «وأفضل الصلاة بعد الفريضة صلاة الليل», фарз ламаз дӀадаьнначул тӀехьагӀа суннат ламаза юкъера эггара дезагӀа долаш дола ламаз бийса юкъе деш дола ламаз да шоана. Имам Муслимо дийца хьадис да из. ТӀаккха цу Мухьаррам бетта чухь Ӏашура ди доагӀа, цу Мухьаррам бетта чухь из Ӏашура ди кхабар деза да. ТӀаккха цу Ӏашура дийнал хьалхара ТасуӀа ди кхабар деза да. Иштта Дала беза баь бутт ба-кх из, Мухьаррам бетташкахьа марха кхабар кхыдола бетташкахьа марха кхабарал дезагӀа да, хьурмате долаш да бетташка марха кхабар, кхыдола бетташка марха кхабарал дезагӀа да, хӀана аьлча Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, даиман марха кхоабаргда аз аьнна, лаьрхӀа хиннача цхьан къонахчунга аьннадар-кх: «صم من الحرم واترك», аьннад цо. Даим кхаба деза цо марха, хьурмате долча бетташта юкъера цхьадола денош кхоабаш, цхьадараш ца кхоабаш дуташ хила, аьннад цо.